ring para pamilet sané ngrereh parikrama rahina mangkin, durus ngrereh genah puniki tampek-tampekipun suprapti, taler saga sida tunasan titiang mangdané nganggén masker. Menyesuaikan itu, nggih. Malih sasampun dané jero mangku jaga ngawitin pamargin parikrama rahina mangkin, ritatkala punika malih aturin titiang para semeton ngwargiang upakarané iriki. Suksma. Nggih, alon-alon antosang sané ungkuran antosang, mangda sepisan, mangda marérot. Nah, mangda marérot pamargin. Terus, nah. malih siki, sané kencengan malih siki. Ngayabang lho. Nika kletik-kletikang, kletik-kletikang. Nika paling ungkur pun nggih pamargi ring duur-duur nggih. Ring duur. Nggih. Nika ayabang pinungkur ngayabang. Ayabang sami nika pangulap. Mrika tok. Pinunas titiang ring para pangayah. Tunasan titiang mangda ngunggahang asep malih ring upakara wangi sané jagi pacang kamargiang mangkin. Pamekasnyané ring keluargan, ring wantilan, sareng ring puniki ring penataran. Ring penataran puniki ring linggih Ida Betara Gedé ring penataran. Rangkupan Ida rahina sané mangkin, semengé mangkin katuran piodalan, katuran puja wali. Raris tegepin asep-asepin. Bu, permisi. Ayo, sing anginan, sing anginan. Ini kulit. Anginan, sing anginan, ayo, ayo, ayo. Durus unggahang kawitin pamargi nyai puniki. Suksma. Inggih, para semeton sareng sinamian, asapunika sampun prasida kapiarsayang wewalen utawi sesolahan Rejang Déwa. Sané mangkin tunasang titiang ring para angga sané ngangganin pamargin aci utawi ngayabang pamargin aci ring suang-suang pralingga, mangdané sayaga ring genahnyané suang-suang. Burung, burung. Sanggra bikin tegepin. Tegepin, matur tabuh, berjaba susah ngayabang keluar punika, wanginé sami, ayabang segehan sané ring sor. Berjaba, nggih, wénten kumandang, nggih. margi, ring margi asli. Wénten danganan antuk kranjing. Piakan, piakan. Anak mantu toya manis gitu. Becikang, becikang. Batu paibatan mangdané sayaga antuk toya taler. Akuané rauhang ring semetoné. Wacikan mangdané becikang ngwacik tangan-tangan duéné. Wantah sampun masirat lan ngwacikin tangan durus margiang nyaiké puniki. Inggih tedun. Lantur sané kaping kalih, lesrana antuk sekar, pangastawané ring Ida Betara Surya Raditya. Durus lengahan. Pinaka tetangguran pemutan.